ndumiwe ni dayimoni uvyakira gute urumva mu bisanzwe abantu bashaka kwinjira mu bintu mu fiancé bw'iwanyu nibabura amajambo ego je ndamumva ngo ni umudayimoni mugabo je sindabona ameze neza nta mutima mu bafise je cyo ndamusaba n'icama mu bisanzwe nta mutima mu ne nikihe kintu ubona uwo muhungu mukundanye w'idayimoni atandukaniye ko n'aba bandi bahungu atari amadayimoni urumva je njyamye hari igihe njyama sinzi ko ari indoto njyamye ndashobora kuvyuka ari mu gatondo nkasanga suvetse mayu irakanye mwabikoze uruba sindavyumva kandi mwabikoze n'ubundi urumva nkasanga ndiko ndababara munsi nyene nawe ucuvyumva munsi aho urumva biba bisa muwe ntimubonana mubonana mu bw'impe marakuzira mu ndoto mukaryamana ugasanga hariya byabaye amazi yabaye menshi cyane Sali bakunzi ba INYISHU media murakomeye meze fresh muri good meze okay je meze neza cyane je nta Jesus Carmelo nkuko mumbona ngaha kuri no munsi ndabazaniye umwigeme ngaha imbere yanyu umwigeme je nta kazina kiwe nzi ariko namwumvise mpitamwe kuza kumusanga hano kumuhana sanza atuye kugira ngo tubashe kuyaga kuko hari amakuru menshi cyane nagenda umva abantu bamuvuga ko ariko kushika uno munsi ndiko ndamwiboneye ngira ngo turabasha tuyage neza kuko ndabona no mwigeme ashajije mwiza cyane amahoro umukobwa amahoro meze neza yego ndashima kazina kawe bakwitande nitwa Angel ufise akazina keza cyane ariko kuri no munsi twaje kukugendera dufise byinshi twumvise kuri wewe Angel yuko waronse umusheri mu buryo butangaje ayo makuru yo bari amakuru ego niyo ndafise umufiance dukundanye yitwa Delphin Delphin murakundanye kandi amakuru numva mumaranye igihe Delphin wobuzi yaje avahe Delphin mukunzi wawe ku buzima bwiwe umuzi ko ibintu byinshi cyane yego ndamuzi ubuzima bwiwe ndabuzi kubera ndi umufiance wiwe negerezwa kubuzi hari bamwe mu bagenzi biwawe bagiye baravuga ati Angel yakundanye n'umuhungu atari umuhungu mu bantu dusanzwe tuzi afise ubuntu ahubwo yakundanye n'umuhungu no mwita nk'idayimoni canke umuzimu canke no mwita gute n'umuhungu adasobanutse wowe duha ku muco kuvyerekeranye n'umukunzi wawe ko mwashitse mu rugo mukaba mumbajije shaka ndababwiza ukuri ingene bimeze je na Delphin je na Delphin twarakundanye kandi jewe mu bisanzwe ndi umunyeshure Delphin twarakundanye igihe kinini Delphin twarakunda je dutarakundana na Delphin nariga même sinarakunda kudubura gose me igihe Delphin aje kunkurikira nari mu mashure urumva Delphin tugikundanye n'ubu hari ivyo yagufasha kuvyerekeranye no kwishure ego yaramfasha ibintu vyinshi none nko muri ico gihe ko mutaba muri kumwe yaheza akagufasha muri ubuhe buryo Delphin mu buryo yamfashijemo Delphin jewe nari mu ishure mu bisanzwe nakunda kuva mu banyuma mugabo bugiye dukundanye na Delphin ubumva mu bambere ego kandi igihe nkundanye na Delphin je mbona ubuzima bwarahindutse gose jewe nari muigeme mu bandi bantu bose turi nga mu bigeme bari nga ata telefone yari mfise mugabo urabona ko mfise telefone kaze ivyo onye ni bisanzwe kuko nabandi bantu b'abahungu ngaha anyu barashobora kuguha telefone nk'ibintu bisanzwe ariko turashaka kumenya yakoresha inguvu iziye yarakwigisha kuri disware canke yakuzira mu ndoto canke mu maesprit ubwo nyene mwaba muri kumwe mu bisanzwe ndi mu ishure jewe ndiko mu examen nariyumvamo ibintu binyinjiye kandi je siniga we ntiwiga wumva ibintu bikujemo gusa kugira ngo ukore ikibazo ego inyishu wari gutora warayitora utazivuye sinzi naho izananye cyangwa ugasanga ndadepoje gusa ipapye ngaho nkasanga inyishu none we ihura ryawe rya mbere na Delphin mwahuriye hehe urumva je na Delphin ubwa mbere duhuye twarahuriye mu kirori aho kwa Natasha cyakorewe ngaho mu kinama ego murahura Delphin wamubona nk'umuhungu ego hama muramaze gushika iwabo na Delphin ukamubona
canke imba muryamye uramaze kubona nyene ko ari umuhungu? Delphin mu bisanzwe Delphin turagemana n'umunsi n'umwe même si yaramaze kunjana iwabo ku presenta ico gihe yaraje ari mwijoro n'imodoka arantwara antwaye abantu batwakiriye je narabona ari umuco mwinshi w'amabuji gusa wabona ari ibintu vyirabura amabuji ari karaka ego ntiwaravye neza ko abo bantu atari amadayimoni? oya si amadayimoni ni ibintu nyene abantu bavuga urazi uri mu rukundo. None mwinjiranye mwaciye ku mpanda canke mwaciye muri Tanganyika? Twaciye mu kwinjira twaciye muri Tanganyika ca turabona inzira iseruka ego kandi iwabo ya Delphin n'ukuri naragiye yara presence arafise abavyeyi umuvyeyi wiwe w'umukobwa ni umurunzikazi me papa wiwe umenga n'umuzungu baravangagira. None aho nyene wumva muri ko muragenda muri urwo rugendo muca muri abo bantu bafise amabuji nta bintu vy'ubwoba wumva muri wewe canke ukiyumvira kari karanjana muri Tanganyika ntibahava bandirayo ntibahava bangira gute? Urumva ubwoba ni bwabuze me yarambwiye we nugira ubwoba na kimuba turagenda tumaze kugenda baranyakira abavyeyi biwe banyakiriye baramaye akaji ka rouge yari amaraso oya yari ji ya rouge nyene yarasosa bien mejeje iyo ji yaramaye amazi yo gukaraba ndarya inyama z'imbata iz'inkoko inyama zose uzi ziri mu abantu zose oya siz'abantu. Erega we ntiwashoboye kugenda iyo ugenda mu gikoni hajya wari kwibonera hege wasanga ari nk'ubunono bw'abantu ayo maji wari kurara wari gusanga ari amaraso y'abantu ibandanya nawe uri umushitsi nogera gusuzuma ahantu atari iwanyu urumva narari inyama zitandukanye vraiment kandi zari ziryoshe ubijya mu kanwa wumva bimbyoshe nyene vyari mu munyu ego ivyo vyose birabaye Delphin iwabo nta jambo bigeze bakubaza ati uwo muntu mukuye hehe? baranyakiriye gusa barambaza aho mvuka barambaza ko mfise abavyeyi ndababwira yuko mfise abavyeyi kandi naravutse nyene ino nyene mu Bujumbura ndababwira je navutse muri 2005 kandi umwana wanyu nkaba ndamukunda. Bisigura wewe na Delphin warabona neza ko atari umuntu adasanzwe wiyumvira ko ari umuzimu cange ari ntuze ari dayimoni ico kintu nto ruciyumvira nk'abagenzi bawe ariko barakubara kukundanye ni dayimoni uvyakira gute? Urumva mu bisanzwe abantu bashaka kwinjira mu bintu mu fiancé bw'iwanyu nibabura amajambo ego je ndamumva ngo ni umudayimoni mugabo je sindabona ameze neza nta mutima mu bafise je cyo ndamusaba n'icama mu bisanzwe nta mutima mu ne nikihe kintu ubona uwo muhungu mukundanye w'idayimoni atandukaniye ko n'aba bandi bahungu atari amadayimoni? Urumva je njamye hari igihe njama sinzi ko ari indoto njamye ndashobora kuvyuka ari mu gatondo nkasanga suvetse mayu irakanye mwabikoze uruba sindavyumva kandi mwabikoze n'ubundi urumva nkasanga ndiko ndababara munsi nyene nawe ucuvyumva munsi aho urumva biba bisa mwe ntimubonana mubonana mu bw'impe marakuzira mu ndoto mukaryamana ugasanga hariya byabaye amazi yabaye menshi cyane ndumva Delphin arakaze cyane ariko nyimba bimeze uko onye nk'abavyeyi biwawe bo babazi nk'umuhungu musanzwe mukundana? Ego baramuzi umuhungu dukundanye kubera wanashima mbana n'umuvyeyi umwe n'abavyeyi babiri tubana ariko ndashaka kumenya Angel uravye ukuntu izo ndoto zihora zikuzira waryamanye n'uwo muhungu musanzwe mukundana w'idayimoni ariko hari abandi bahungu mwarigeze kuba mukundana naho muryama kunyimba mwarageze mukaba muryamana nirihe tandukaniro wumvise hagati y'abo bahungu babiri aho mwaryamanye w'idayimoni n'undi mwaryamanye atari w'idayimoni bose bakora co kimwe canke ari itandukanye? Aro difference kubera difference ya Delphin ni ya Fernand ibizimeje ico kimwe narigeze gukundana na Fernand ego Fernand turakundanye mwararyamanye kandi birashika byarashitse mugabo ariyo difference ya Delphin nihe difference rero? Urumva difference ya Fernand na Delphin uko ndavyumvamo Delphin aramusumba Fernand gute
hari akajambo wavuze kuri nyimba w'idayimoni ngo wacu babaranga inyuma uku byarashika muryamanye agacisha inyuma canke yacisha imbere urumva kubera byaza mu ndoto je sinabibona ndibaza ko nuko yakora waba bari inyuma ego bisigura iyo dayimoni mukundana musambanye ntashisha imbere acisha inyuma ego ariko uriya wundi mwakundanye bwa mbere mubikoze wumva ari normale imbere ariho fresh ego bakunzi ba nyinshi media ndibaza muriko murumva abano bantu ukuntu vyifashe amadayimoni asigaye agendera muri bano bana bacu ngaha anye mu gisagara ca Bujumbura none nko gushika nk'izi saha wowe basi waragiye mu masengesho basi bakagusengera canke ho murimirije gukora mariage no dayimoni wawe yego turimirije kandi ni vuba tuzekura vuba ne kukiga uzokora mariage uciga ndi mu guheza asigaye nk'imyaka 2 kubera ndi muri 11 inyuma yayo mashuri urumva muzoca mugira mariage none usanzwe uri mu mizirima ko menga wambaye akantu ko ngaho kari kumusara oya just no mizirima no katolika singa mu kinama none ntaho rakubuza ngo uje mu masengero uwo mudayimoni wa mukundana nta kubuza ngo uje ngo ureke kuza uragenda gusenga gusa navyakunda mugabo jewe ndiba mu kugenda gusenga ngo wone navyakunda nene ubona ko bizohavura bikugirira nabi mu gihe ukora ibintu adakunda hama mu nyuma zo usange ariko arakwishe canke aragukorera ikindi kintu kibi ku buzima bw'iwawe vyo oya nangorane bizana gusa nzobivamo ndamukurikire kugora mukunda kubera ndamukunda nzomukurikire ne nk'ababanyi biwawe ngaha nyene musanzwe mubana nta kintu bahora bakubarira ntibahora baguhanura canke mu guhanura nuko bavuga ngo ujya mu tsipe ngo numudayimoni nawe urabizi umuntu mukundanye n'umuntu abantu ntibabura amajambo abantu baguma bavuga mu yose agumazana yiwe none ko mwahuye na Delphin uratubarira ko mwahuriye mu kirori nikiye kintu yakubariye ko yagukundiye wewe jewe Delphin uko yambonye uyu munsi nangiye nambaye ipantaro urumva Delphin yarambwiye ngo nukuri Angel ndagukundira itaye yawe mu bisono nico yankunzi ne nagomba ndagusabe Angel nk'umunsi mwa muri kumwe na Delphin ko mpamagara basi nkaza nkaganira namwe muri kumwe azobinkundira nibikunda kubera ikinone bidakunda sinzi mpamvu gusa nibikunda na nubwo umwanya wiwe ngo muriko muraganira kubera bone ahaganira n'abantu bahambaye nyine sinzi ko yo gukunze none aho urabonekana nk'abandi bantu muri kumwe bahora bamubona canke we niwe umubona wenyene baramubona mu bisanzwe mugabo ugiye kumuraba mu ijoro sinzi nabwo ndamubona ndagushimire cyane Angel kuri no mwanya uduhaye kugira ngo tuyage nawe basi uzoduhaye andi makuru kuvyerekeranye na Delphin turashaka kubona n'ikibondo canyu we na Delphin mu buryo muzahavura muvyara umwana nyene vuba ameze nk'uko twiwacu wanashima turamufise ari ahantu mwamubitse ndagushimiye cyane ndumva amadayimoni asigaye akora ariko zuribuka gusenga turasenga amajambo y'abantu niyabura nawe urabizi ndumiwe